Esoto e 3, Tatou faitauina le fuaiupu e 6, le fuaiupu e 8. Afioga foi ua uma ona faitau ma asia i feau mai le Agaga Paia o le Atua i taimi ua tuanai. A le manai mai le Atua e fou i taeao uma. Faamoemoe talanoa mai le Atua ia te oe ma faamalosia tatou uma. Le Afioga o le a tatou faitauina. 6 i le 8. Ua ia faapea mai foi, O au o le Atua o lou tamā, o le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako, o le Atua foi o Iakopo. Na ou fitia le Mose ona mata, auā ua fefe vaai atu i le Atua. Na fetalai mai lea o le Alii, Ua ou matua vaai atu i le puapuaga o lou nuu o lo o i Aikupito. Ua ou faalogo foi i lo latou alaga ona o e pule faasauā ia i latou. Ua ou iloa foi lo latou tiga. O lenei, ua ou alu ifo, ou te laveai mai ia te i latou ai lima o Aikupito. Ma ou aveina ae ai i latou ai lea nuu, i le nuu lelei ma le lautele. O le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. O le mea e i ai sa Kanana, ma sa Eti, ma sa Amori, ma sa Perise, ma sa Ivi, atoa ma Iepusi. O matou Atua, matou faafetai ia te Oe, o lo o e fetalai mai ia te i matou e ala i au Afioga Paia. A ua matou tatalo ai Alii, ia tatalaina o matou loto ma mafaufau ina ia matou lagona ma talia lou saunoa mai i lenei vaega o lau Afioga Paia. E le gata e matou lagonaina ia faamalosia ai foi le Atua la matou savali ma lo matou faatuatua a o folau pea le folauga o le faaauauina o lou malo. O tatalo ina ia faapena ona e faamanuia foi le faalogo o ou tagata o lo o faalogologo mai. Lo matou Atua i le suafa o Iesu. Amene. Taimi e ese ai le tapena, ese le mea e foeuli ai e le Atua le mea i le taeao. Now, tatala o tatou loto, ou te le iloa po o fea mea e taitai ai tatou o le Agaga Paia i lenei taeao. A le tatou folau ma le faatuatua, ia, o lo o i ai se mea o tapena mai ai tatou ma faamalosia ai tatou. E le alii o lau tala lea na fai i le tinā lenei le taeao o ka ese lava le mea na ou mafaufau ese le mea uma le taimi tatalo lenei taeao ma faamamafa e le Alii e fai ai le tala. Haleluia! O le tele lava o le nofo o le upu a le Atua i le loto, ma le tuputupu o le iloa o le Atua e le tagata. O le tele foi lena po o le faateleina lena o le maofa o le tagata o le Atua i le ofoofogia o lona Atua. Le ofoofogia o le pule a le Atua, le ofoofogia o le lelei o le Atua, le ofoofogia o ala o le Atua, le ofoofogia o le alofa o le Atua. Pe faapefea e le Atua alofa ona onosai ma faapalepale i le le faalogo ma le fouvale o le tagata. How can this love can endure the rebelliousness of the world? Ma le le usitai o tagata i le Atua. E tele na manatu tagata o le fesili e tatau ona fai pe po o fea o i ai le Atua. O le a le mea ua faataga ai e le Atua le afa, le mafuie tele i Suria. Ma taimi nei o la ua 43,000 tagata feoti. A o Suria e te manatua le tala a le Tusi Paia, o i na amata mai ai ona o misionare i le Ekalesia i le amataga le Tusi o Galuega. O i Suria na amata mai ai ona taua tagata kerisiano o tagata kerisiano. First time i Suria. Ia fai te tau mafaufau po o gafea o Suria, o Antioka i Suria. Antioka lea na amata mai ina ona uiina mai Paulo ma o atu misionare i Antioka, Suria. O lotu foi ma ekalesia o lo o taua i le tusi o Faaaliga o ekalesia e fitu o i i le area lea, le area e tau o Asia Itiiti, modern Turkey today. Lea o lo o i ai Suria. O le molimau faamauina a le au kerisiano, o taimi o le amataga o le ekalesia i Suria, 95% o le faitau aofai o Suria, tagata kerisiano. E oo mai le aso, toe 4%. 4% o le faitau aofai atoa o Suria, kerisiano. So mea tutupu e faapena ona fesili, where is God? Fo i ai e le Atua, ae tutupu ia faigata. Fesili moi e fai e tatou, tatou te maofa i le Atua alofa, ona o lona onosaia o le fouvale ma le le usiai ma le ifo i tupua o le lalolagi. This amazing love of God. E oo foi la le tatou savaliga, au te ofo i ala o le Atua. Tatou te ofo i le silisili ese o le poto o le Atua. E malie ai le tapuaiga a le tagata o le Atua i le Alii. E malie ai le faiviiga a le tagata o le Atua i le Alii. O le vaiaso lea na tea nei na tatou talanoa ai i le tagata e silasila i ai le Atua ma vaai i ai le Atua. O le tagata e loto faamaualalo ma le loto lutuimomoia ma gatete i le upu a le Atua. A o le folaga o le valoaga lea, lea ua tatou taunuu i ai i lona taunuuga muamua i le sau o Iesu. Ae taoto mai ai ia i tatou le ata lea. O le i ai o tagata e loto faamaualalo, loto nutuimoia, ma gatete le upu a le Atua, ma tagata e le loto faamaualalo, e le salamo, e le faalogo foi i le upu a le Atua, i totonu o le mafutaga ma le faapotopotoga o le nuu e tau o le nuu o le Atua. E maofa la o tatou loto, pe faapefea e le amiotonu a le Atua ma le alofa o le Atua ona faatavili le nuu lea, taavili atu ai ma tagata ia i totonu. How can God allow that? Mai ia le amataga o le polokalame a le Atua ma le nuu o Isaraelu, sa i ai e na faalogo i le Atua ma usitai i le Atua, i ai foi ma e le i faalogo. E na valaauina atoa i totonu o le nuu o le feagaiga o le Atua, ma osi ai le feagaiga ma Mose, ma faagaioi ai le polokalame a le Atua. Ae tatou te maofa la i le Atua, maofa i lana pule, maofa i lona alofa, maofa i lana faamasinoga, pe faapefea ona faataga ai le mea lea. Ma le taaviliga o le soifuaga, a le i ai i totonu ma ona tagata faatuatua faamaoni lava i le Alii. O le i ai ma tagata e gatete i le upu a le Atua, loto faamaualalo, faapena ona lagona le Salamo, o le i ai ma tagata i totonu i. A o le taaviliga o le olaga lea, lea la, O le a faaulutala faapea le mea lea o le a ou talanoa atu ai. E faafofoga le Atua i le alaga a oe lana tagata lea e taavili i totonu o le taaviliga o mea ia. God hears your cry. Po o le alaga i le tatalo, po o le alaga i loimata, po o le alaga i le pese, po o le alaga o le viiga, po o le alaga i le auē, e faafofoga le Atua i le tatalo ma le alaga a lana tagata lea, lea e taavili i totonu o le mea lea. Ia, o le faamalosiga la lena mo tatou, faapei ona ou faatomua atu le mea lea sa ou talanoa atu ai. Le ala lea o le fai atu, le ofoofogia ia o ala o le Atua. Aga e oo lava i le taimi ua amata ai ona tau fesili le tagata o le Atua, o le mea ea o faafofoga mai le Atua ia te au? O le mea ea o silasila mai le Atua? O le mea ea o iloa e le Atua le mea lea e tupu ia i tatou? Now, can you imagine tatou uso la i o? Can you imagine o latou loto ma latou mafaufau? Why? Ua leai ni fale. Ua faaumatia mea totino. O isi tagata la i ai e tusa ma le molimau, sa faigaluega lava e tau togitogi fale la e nonofo ai. Sau le afa, oi le mafuie, talepe uma. Le uiga o le tala, ua avea esea uma mea. They've lost everything. Question, e faigofie la ia i tatou, ae tatou mafaufau tagata ia, ma fesili la ua vaavaai ae o latou, tuputupu ae o loto, ma o latou mafaufau. What is this? What is going on? I le mea lea. Ona la o le moni lea o le taaviliga o le olaga lea tatou te i ai. A o le mea lea ou te manao e faamalosi atu ai le loto a oe, e oo foi la i le tatou falelotu. Vaai, so o se faifeau moi lava na filifilia ma valaauina e le Atua. O lona loto, ia fai uma lava tagata o lana aulotu ma tagata faatuatua moi lava i le Atua. E le nofo filemu se faifeau na valaauina e le Atua, pe afai o i ai i totonu o le faapotopotoga lea ni tagata e i ai, ae le o ni tagata moi o le Atua. E le o ni tagata e faalogo i le Atua, e le o ni tagata e gatete i le upu a le Atua. So o se faifeau lava e alofa i le Atua ma alofa i tagata, e le filemu le loto pe afai e i ai se mea faapea o i totonu o le fale. O le loto foi la, o le manaoga ia e lagona le taeao lenei, i o le tino lea o Keriso, o le aoaoga lea a le Tusi Paia, o totonu o le lotu, e i ai le saito ma le titania. Le tino atoa lea o le Alii, mea lea tatou te i ai. O e faalogo ma gatete le upu a le Atua, ma e faalogo, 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 leai lava ma se mea e ila ai faalogo i le upu a le Atua. Le tino lea o Keriso, but it cannot be a reality i totonu o se aulotu. A o le manaoga ia le moni le mea lea i totonu o se aulotu. O le naunautaiga foi le la, ia le moni le mea lea i totonu o le tatou aulotu. E te sau le lotu, ma e nofo le lotu, ae ese le silasila a le Atua ia oe. Ave se popo mo Iesu. Leaga fai mai le tala a Iesu, o le leoleo mamoe e le kea i tagata. Molemole auauna totogi. Right? Pule a le Initia ia le mea e alu i ai, pau lava le mea ia maua le tupe e tuu lagataga. That's it. E le o le loto na o le leoleo mamoe na filifilia ma valaauina e le Atua. So le tatalo assume lenei taeao ma le faapena, ia iloa o oe o le tagata o le Atua. Faatuatua moni lava i le Alii. Ae afai foi e le o lena, faalogo lelei. Faalogo lelei, leaga e le mafai ona avea le vaaiga e sui ai le silasila a le Atua ia te oe. Aleluia. Ia popo lou tuaoi ma fai ia, faalogo lelei oe. Aleluia. O le tala lea na tatou faitaua mai le feagaiga tuai, ua fia ai au lauga i luga. Na ou lauga mai ai foi i le taimi a o la e loka i o, a o lea tou te nonofo atu i nei. O le fesili, pe Pe faamata o ai tonu a tagata. Le fai mai le tala a Tusi Paia, na fai ai le Atua ia Mose, ua ou faalogo atu i le alaga a lou nuu. Po o ai tonu ai faatatau i ai le tala lea. Po o le nuu atoa, po o le nuu o le Atua la i totonu o le nuu. Po o le nuu moi o le Atua, po o ona tagata moi ai. Aisea? Leaga e leai se tagata e le faatuatua e alaga i le Atua. E leai se tagata le gauai i le Atua e alaga i le Atua. Na o i lea ou te manao e talatala i ai lou loto. Aga e le nenefu le vaai a le Atua ia te oe. E le nenefu le vaai a le Atua ia te oe lana tagata, ia te oe le tinā, le loomatua, le toeaina, le teine, le tama. E le o nenefu le vaai a le Atua ia te oe. E ui lava o lea tatou te totonu o le mea atoa. Aleluia. O lea la na valaauina uma le nuu lea. A o le tala lea, ua ou faalogo atu i le alaga mai o ou tagata. Lea la, a le susuega o sina laupepa lea e toe sui ai le perspective. Tino o Keriso. E le faalogo le Atua i se alaga a se tagata e le tapuai ia te ia. No. And no sinner can go to God. E leai se tagata agasala e mafai ona alaga i le Atua seiloga e tago mai ai le Agaga Paia i le loto. Mafuaaga lea e finau ai lava tagata, po o fea le mea muamua, pe muamua le faagaufauina, pe muamua le faatuatua. E le mafai ona faatuatua se isi o la e oti faaleagaga. Aleluia. Lea la, tatou mafaufau ai, mai le nuu atoa lea, tagata ia na alalaga, le nuu moi lava o le Atua. Tagata faatuatua i le Atua. O lea ua alalaga i le Atua, peiseai o le Atua, seia afea le Atua. Seia afea. Seia afea le pologa. God hears the cry of his people. E le o tagata la ia i totonu o. Na vaai lea le mea lea ou te fai atu o le tautia o le Atua ma le ofoofogia o le Alii. Afai e fai se fesili, na faapefea ona oo i o? Afai ua pologa, la le mea na ala ai ona oo i o, le vaega lea. Ah, praise the Lord. Kenese 15. Sue ai Praise the Lord. 15 fuaiupu 36. O le mataupu lea o lo o faapena ona osia ai e le Atua le feagaiga ma Aperamo. Okay? Uma ai ona tala ona fai le osiga o le feagaiga i luma atu, fuaiupu na i luga, ia fai mai loa le tala na i le 13. Vaai ai, ona fetalai mai lea o ia iā Aperamo, ia e iloa lelei, e aumau lau fanau i le nuu ese, e nofo pologa foi latou ia te i latou, e faatigaina foi i latou e i latou, o tausaga ia e 400. Na faalogologo mai le fanau a le Atua, tautia ala o le Atua, ma le sovereignty o le Atua, ma lana filifiliga i le nuu lea na aumai ai Aperamo, filifiliga o le alofa tunoa, pule aoao o le alofa tunoa. A o le Atua foi lea ua toe fai mai, e o le mea, e alu le mea lea agai o, e nofo pologa ai, ae 400 tausaga nofo pologa ai. E le mafai e tatou mafaufau ona talatala le loloto, le maualuga, le silisili ese o le silafia e le Atua ma le atamai o le Atua. Okay? Matau mai ona o lea ou te talanoa i le mea lea. A o lea foi e talanoa ia i tatou ma lo tatou ola. Mene. 14. O le nuu foi latou te nofo pologa ai, faalogo, ou te faasalaina. Mulimuli ane, latou te o mai ai ma le oloa tele. Ia, nuu faasalaina, ua tatou iloa lava le story. A ua fai atu le mea lea, ina ia tatou iloa vaai le Tusi Paia, le mea la e fai mai ai. Okay? 14, o le nuu foi latou te nofo pologa ai Aikupito lea, ou te faasalaina. Mulimuli ane, latou te o mai ai ma le oloa tele. A o oe, e te alu atu ma le filemu i ou tama, e tanumia oe pe a e matua toeaina lava. A o lona fa o tupulaga latou te toe foi mai ai i inei. Aua ua le atoatoa le agasala a Sa Amori i ona po nei. Okay. Tatou toe foi i le tatou mataupu. Fesili, o le a le mea ua oo ai tagata i o? Ae aisea Kanana? O le a le mea o le a faasala ai fua Kanana? O le a le mea o le a tutuli ese ai tagata Kanana, au Sa Amori ma le au Sa Iepuse ma le a le mea o le a tutuli ai fua i ai? A o fea o i ai le faamasinoga tonu a le Atua? Fea o i ai le silisili ese o ia o le Atua paia na te le faia se mea i? Tatou faitau la i ai i le Esoto lea, o lea fai mai o i le la tutuli ese. Ae tatou te vaai ai i luma i le mea lea na tatou faitaua, ae fai mai le tala a le Atua ia Aperamo, e le i taua le agasala a le vaega la i o. Seia atoa le agasala a Sa Amori o lo o faatatau i uma lava i le mea lea Kanana. Atu, fesili, le a le mea ua faapea ai le faiga a le Atua? Vaai mai la ia. Le matautia lea o le ofoofogia o le faamasinoga tonu a le Atua. Lana pule aoao, lana sovereign, ma lana faamasinoga tonu e aofia uma ai le lalolagi atoa ma tagata uma, e aofia ai foi ma Samoa ma tatou uma. Fesili aisea? Kenese ma le feagaiga ma Atamu, sau ma le feagaiga ia Noa, feagaiga ia mo tagata uma le lalolagi. Okay. Na faia tagata uma lava i le faatusa o le Atua ma le faamoemoe ia olaina e tagata ia faaaliga o le Atua ma fai ma molimau i le Atua. Kenese lea. Ua agasala le tagata, oo mai le feagaiga ma Noa, ua uma le feagaiga ma le lolo, ua fai le taulaga, alaga mai le Atua, e toe faaauau le mea lea, fanafanau, uluola, ma faatumu ai le lalolagi ia faafaatusa o le Atua. Ae faaopoopo mai ai ma le faaopoopoga i le feagaiga lea. O le a le faaopoopoga? E tumau lava tausaga ma vaitau o le tausaga, o aso e lulu, tausaga e lulu ai ma tausaga e selesele ai, o le vevela ma le malulu, o le vai toelau ma le vai palolo, tumau lava le ao ma le po. Le uiga o le tala, ua tuu mai ai e le Atua le lalolagi tatou te ola ai, seia toe faaauau le galuega o Lona alofa mutimuti vale i le lalolagi, ae se i galueaiina Lona Malo i le olaga o lea tatou te i ai nei. E fai la tala a le Atua ia Aperamo, toeitiiti lava tumu le fua o le agasala a le nuu lea, ifo i tupua, fouvale, ma faiga eseese uma le vaega lea i lalo o le faamasinoga a le Atua. Ae fai le tala lea, ae le i taitai lava oo le taimi e oo ai i o le mea. Matau mai laia le tuuavanoa e matautia le alofa mutivale o le Atua. Tala ia na fai, a mavae le 400 tausaga, ei o, toa aumai loa, 400 tausaga, o tuuavanoa le Atua ia Sa Amori ma Sa Iepuse ma Sa Kanana, 400 tausaga, tuuavanoa le onosai ma le faapalepale o le Atua i le olaga agasala o tagata ia e aunoa ma le faasaga i le Atua. 400 years. E le 400 tausaga, e ova atu. Leaga lea na fai le tala a le Atua ia Aperamo. A o Aperamo fanau mai Isaako. Isaako ia Iakopo. Faatoa alu Iosefa i o. O toe mai Iakopo. Faatoa tupu ai le nuu. Sa lelei lava. Pe lona uiga e ova atu ma le 400 tausaga o fai lava le agasala a le kengi lea. Maua mai. O ala o le Atua ma le matautia o le Atua. Ia, lea la ua oo mai loa i, ia ma fai mai loa lea o le tala lea. Na o atu lea o le nuu i o, faalogologo mai. Manuia ai, ma tuputupu ai, taimi o Iosefa. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ua mavae le Farao, sa agalelei ma latou iloa le Iosefa ma le faaaogaina e le Atua. Tulai mai loa le isi Farao, pologa loa. Tatou faitau la i ai, i le pologa, lea sa feagai ma tagata ia, i le 400 tausaga. In fact, e ova atu ma le 400 tausaga i faamaumauga o lo o faapena ona fai ai. Leo, o lea ou te fai atua le mea lea e taitai ai oe, le mea lea. Lea la, le pologa lea, la e pologa ai ma tagata la e gatete le upu a le Atua, la e faalogo i le Atua, la e tapuai i le Atua, la e i ai ma tagata ia i totonu i. A o lea la ua pologa faatasi uma ai i, leaga o le tala a au perofeta, there was always a remnant of the house of Jacob. E i ai lava le au faatuatua ia i le mea lea. Imagine. Sauisi ai totonu i. Le vaega la lea fai mai le tala a le Susi, ua alaga i le Atua. Alaga le Atua. E le tuulafoaina, le uiga lea o le tala, e le tuulafoaina e le Atua lana tagata. God sees it. Okay? Fai mai loa le Atua, Mose, sau e alu. Ua ou faalogo atu i le latou alaga mai. Ua tiga, ua mafatia, tolu upu na i ai, ua ou faalogo, ua ou vaai, ua ou iloa. Amene. Fai mea uma tatou oo i le feagaiga fou i le faamalosiga o le mea lea. Ona tago mai lea o le Atua, aumai le faalogo mai tatalo, ae aumai le nuu, aumai atoa le nuu. Faasaoloto atoa mai lava le nuu. Pei lava o le faasaoloto, pei lava o le fai le ekalesia foi lenei a le Atua i lalolagi uma, oo mai Samoa nei, o le ekalesia uma a le Atua, vaavaai mai le Atua i le ekalesia, o la lava e i ai foi tagata faapena, ae faafofoga lava le Atua i le alalaga ma le mafatia o ona tagata, a tali mai le Atua, e manuia uma lava ma le au le faatuatua. Manuia uma lava ma tagata la i le lotu. Aleluia. E pei lava oe, ke tau le lotu, ae manao loa e sue sau galuega, na e sau loa lea e te au tusi siu lau tusi talosaga ai lau galuega. Na e manuia lea le saini a le faifeau ma le tusi a le faifeau. Ave se popo mo Iesu. E manuia uma i ai tagata i faamanuiaga o le lotu. Faapena la le mea lea. Ua aumai la le nuu, a la e omai lava vaega ia e lua. Eo, faalogologo mai le fanau a le Atua, e amata ai ona talatala lou loto, o le mea lea ou te manao e tulei atu nei, ia e iloa ai, ia le faavaivaia oe. Aga o lea ou te lagona uma leo. I have heard various voices mai le tatou lotu. Lagona uma. O lotu o le mafatia i faigata le olaga, o lotu o le mafatia i fesootaiga tagata, o le lotu mafatia o le faavaivaia o lou ola tapuai, e le isi lava tagata tapuai, o lotu faapena o le tausu ai o lotu o isi, ona o amioga a isi, o lagona uma lava leo. O leo o le mafatia ona o lou tautiga ua le amanaia, ua le faitauina, o lagona uma lava leo. Heard all that. A o le taua o lau faalogo mai le taeao lenei, ona omai lea o tagata ia. Ua tatou iloa le story. Tatou iloa le story. Na omai lea o le vaega lea ma oo mai i, uma ona fai ai le tatou lauga talu ai. Na alu lea o Mose, ae alalaga le nuu. Saguisi ai i ma tagata o le Atua. Foi mai Mose mai luga i o, fai mai le tala a le Tusi Paia, faatonu ai e Mose faaumaga. Ae na tuu lava le avanoa e le Atua e valaau ai Mose, o e au ma le Atua, o ese mai. La le tala, na o ese mai lava tagata e au ma le Atua. Na faalogo, na lagona lava e le au faatuatua, e ui lava o lea ua gigi faatasi uma lava i totonu o le mea lea. Tai pei lava o Samoa foi lele tau e faavae uma i luma o le Atua, ae a oo nei ina alaga pofu, o ai tagata e au ma le Atua? It's a different story. Ua e faalogologo mai. Ua oso le mafuie e Suria. Ka le pe uma ia ma fale o le au le faatuatua, ma fale o le au faatuatua. La ua fia aai uma ia, ua feoki matua o isi tamaiti. Feoki matua kerisiano, tuuga whanau kerisiano. It's discouraging. A o le feau lea e molimoli mai, na faaumatia uma lea o tagata na, ae totoe mai lava tagata, au ma le Atua. Aleluia. O le luitau la lea, o lea e oo mai le taimi lea tatou te i ai, lea e feagai ma tatou. Lea la, e le i fai le Atua ia Mose mo le nuu atoa. Na fai le Atua ia Mose mo lona nuu la i totonu o le nuu. Ua o le pasa, e faafefea ona fai na mea? Faalogo mai. Leaga o folafolaga o le feagaiga, o folafolaga na fai i le community atoa. Le nuu atoa, suli o Aperamo, suli le tino. O le feagaiga lea. Okay? O faamanuiaga uma la o le feagaiga, manuia uma ai le nuu. Ae le o se filifiliga lea i le faaolataga a le Atua, e eseese mea ia e lua. Lea la, e manuia i manuia o le feagaiga, ae le o ni tagata moi o le Atua. Ae ona o faamanuiaga o le feagaiga. Au se popo mai Iesu. Ia, se i tutu atu le kiki. E pei lava la le taimi o le feagaiga fou, o lea e i ai uma tagata i totonu o le lotu. E manuia uma la tagata i le faamanuia mai o le Atua i le lotu. Ae le o tagata uma na filifilia i totonu o le lotu i le faaolataga a le Atua. Hallelujah. Ia ona omai lea o i, oi o, ua uma ona e faalogo i le story. Ae manaia le fai atu a lea ua, lea e te iloa. Ua oti oe o, ai le faatuatua. Ae faaata mai e le Tusi Paia ia Kalepa ma Iosua e represent ai le au faatuatua lea i i. O le a le mea lena o i ai? Ua uma foi le tautala. 1.2 miliona, feoki uma lava i i le vao lea. Ae ma le tala atua, seiloga e uma lelei le vaega lea, faatoa tulei loa le mea i o. Pei o le tatou lauga sa fai. 40 tausaga o tanuoki ai i Kalepa ma Iosua i i le mea lea, ae leai se la mea na faia ai. E a, e taamilomilo le toafa ona o le le usitai ma le fouvale o tagata ia. A lea ua taamilomilo koe ma laua. Fai mai loa lea Mose, o le Atua ia Mose, Mose, sau e alu. Ua ou faalogo atu i le latou alaga. Le faalogo mai le fanau a le Atua, faalogo lelei ma le faamalosiga lea o tatou. Ua ou faalogo atu i le alaga a lou nuu. Malamalama le mea lea o tau fai atu ai. E faalogo mai le Atua i le alaga a oe. Faalogo le Atua i le alaga a lana fanau la ua aue. E o, faalogo. O lo o vaai foi le Atua i faiga saua o la e fai i ona tagata. Ma taimi o lo o tatou i ai, mafatiaga o le lalolagi, mafatiaga o le soifuaga, o faiga tagata o lo o pei, o lo o sauaina ai lou loto, sauaina ai ou lagona, sauaina ai lou mafaufau. God sees that. Fai mai le Atua o lo o ou vaai atu i ai i faiga saua o la e fai i ou tagata. O la. latou tiga, o latou faalogona, o latou mafaufau, lea ou te vaai atu i ai. That's encouraging. Aua le Atua. O le taua lea o le tuu i lou loto. E te vaai ai lea le tele ma le matautia o le alofa mutimuti vale o le Atua. Ma le tuu ai o lana tagata i totonu o le Isaraelu le faatuatua lea. Saguisi faatasi ai lava ia. Tigaina faatasi ai lava. Fai mai le tala a le Tusi Paia, manaia le mea lea e mafaufau i ai. E tolu lava auala e faamasino ai le Atua i le nuu atoa lea, ma faamasino faatasi atu ai ma ona tagata faatuatua la i ai totonu i. Muamua, o le faamasinoga e faaui mai i le natura o mea. La mala le laueleele, mafuie, afa, e le fua mai le maki, e le fua le vine, e toto vine ae le seleseleina. Le uiga o le tala, God is gonna judge his nation through nature. Mafaufau o le taaviliga o le mea lea e tupu. Lua, faamasino e le Atua lona nuu lea e ala le faiaina i taua. Sii taua mai nuu o le lalolagi, faiaina Israel. That's another form of judgment. O le lona tolu o le faamasinoga ogaoga, o le faatafea loa. O le aveese lena. Praise the Lord. Fesili, e mafai na faamasino faapea e le Atua Suria? Well, e vaeluaina ai tagata o le Atua le tali lea. E le se mea lelei foi pe a fai atu i tagata la i o, le faamasinoga lea a le Atua. In fact, o se faaeteetega tele ona e kosi lava le laina lea i i, leaga e i ai tagata ua ova foi le faamatalaga o ia mea, ae tatou te le malamalama. Ae a nofo le aoao o le tala a le Tusi Paia, e tusa ma le mea lea, e faamasino mai le Atua ia Isaraelu i le natura o mea. E faamasino mai le Atua i le pule esea ma le faiaina e atunuu o le lalolagi. E faamasino mai le Atua i le o ese ma le eleele. Tolu. Lea la, afai e fai se tala, ua faamasino mai le Atua ia Suria, mai le 99, 5% i le amataga o Kerisiano, i le 4% la e i ai nei. Well, e mafai lava ona tau faapea, eh, could be, yeah, possibility. Ioe, e mafai ona faamasino mai le Atua ia Samoa, faapea, i le natura o mea, eh, mafai. E le o se mea tatou te faatupua. The same thing na fai e le Atua ia Isaraelu. Faamasinoga na e fai i le lalolagi atoa, lea tatou te ola ai, malo uma o le lalolagi, lavea ai ma Samoa. Lavea ai ma le lotu. Amen. Le ala lea, ke iloa po o faafia na fai lau tala lea. E ala na le faaloaloa mai le faamasinoga a le Atua ia Samoa, o le lotu. O le alalaga o tagata o le Atua i le Atua. O le tatalo a tagata i le Atua. Lea la, mai le aoaotelega lena, ou te fai soo ai lava ina ua faia foi i faipule na aualii ia na o i inei. E le o ni tou togafiti lea e manuia ai Samoa, o le tatalo a le lotu. O le alalaga a tagata o le Atua i le Atua, lea e manuia ai Samoa. Amen. Ua e le taliaina e tagata ia o le lalolagi le mea lea. Ia iloa foi la e tatou lotu, po o le a le ituaiga tu lea e te tu ai. O lo o faaloaloa mai le lima o le Atua lona agalelei, ona o le tatalo a le lotu. Amen. Yes. Yes. A o lea la tatou te i ai, vaai mai la ia, faalogo mai le fanau a le Atua i le mea o lea ou te manatu nei. Leaga e faavaivai tagata ia te oe le tagata o le Atua, le taaviliga o le mea lea. E faavaivai tagata i lou ola fiafia i le Atua. E faavaivai tagata i lou ola auauna i le Atua. E faavaivai tagata i lou faimea alualu i le Atua. Le mea lea. Tatou te vaai ai i le gasologa o perofeta ma mea la e alalaga agai ai. O le nuu, o le nuu, o le nuu, o le nuu. Faalogo atu i le latou alaga. Eo, fanau a le Atua, tatou la le taimi nei. Ma le soifuaga, o le faamalosiga, tatalo. Tatalo. E faafofoga mai le Atua i lau tatalo. Aleluia. Na o le tala la a le Atua ia Mose, ae le i tago mai le Atua ave, na tuli mai Mose. Ma toe fai ai foi isi feagaiga i ma isi tala ma le mau tala ma le mau tala, seia oo ina faatoa o ese. Know the story. At the end of the day, na. Ai mai le tatou fale, tuu i lou loto, o le mea lea, e le o se faafitauli i lou mafaufau, se tagata e ese ana mea e fai. It's not a problem. Pe afai e te iloa le taaviliga o le mea. O le a le tala a le Atua na fai ia Isaraelu, faaaliga i kau foi. Na o oe o lau molimau, e le o le nuu atoa, aga tagata ia. Le puapuagatia ma sauaiga i ma koe fai mai le Atua, o lou alofa ia te oe le mavae. Not the whole nation, the remnant. Le mavae lou alofa ia te oe. E galo i le fafine failele lana pepe, a o au e le galo ia te au oe. E le galo, a e ui i le afi e te le mu ai, a e alu le vai loloko e te le malemo ai. Ou te ia te oe, ou te muamua ia te oe, ou te mulimuli ia te oe, ou te taitai ia te oe. Okay. Le la, a o le faamoemoe o le Atua, ina ia fai lana tagata lea ma molimau. O oe o lau molimau mo le lalolagi atoa. Okay? Mo le molimau a mo le lalolagi atoa. Lea la ua tatou le lotu, ma lo tatou ola auauna i le Atua. Ma le siomiaga lea e siomi ai tatou. Tau te vaai ai lava i le mea lea. E te sau ai e te tatalo, ae tofa lelei lava le isi tagata e le sau i le fono tatalo. A o le sau la le tagata lea e tatalo, tatalo mo e na omai, ma lau susuga la e te moe. O le au matutua pau ai o tagata ua aua le omai i le fono tatalo, momoe, malolo lelei. Ma au, leaga e muamua ou ala ou tatalo, a lea e le i amata le fono tatalo lea e fai. Ua uma la ona ou fai toeaina, ua uma ona fai a ma ma fanau, fono tatalo la, fono tatalo outou. Tou te o i ai. Tau tatalo faatasi. A o lea foi e fai atu lau fono tatalo i. Vaai mai la ia. E ke i le afaina taimi ua e oo ai a tatou lena mea o le taimi ua manao ai le lotu. Maua uma a tatou lena mea, fai mai amene. E ua manao ai le lotu, ia ua vaivai a le tino. We all have our days i ai lena mea. A le mea lea ou te fai atu ai, e te tatalo tatalo a, e te alu atu i lau fono tatalo, a la e ai mai le falaoa i le faleoloa, a lea na e tigaina e tatalo ai, e te faalogo atu lava, ua tolotolo ae sina mea foi lea. Ia tigaina alii tagata e tatalo alii, a lea e sau tafaofao atu e ai lea. Faalogo mai! God hears your cry. Now why is that? Faalogo mai le fanau a le Atua. Leaga a faamas, a oo mai la le mea lea, Okay, let's go back to Suria. Ua galulu la Suria atoa. Ma mea la ua tupu ai. A o le mea lea e tupu i i, leaga a faamasino mai le Atua i le lalolagi, o le faamasino ina ia aoaina le lalolagi ia latou iloa ai le Atua, ae faatiaa ai e le Atua lana Isaraelu la i totonu o le Isaraelu ia, ina ia faaali atu ai le matautia o le Atua, le alofa mutimutivale o le Atua, le agalelei o le Atua, le onosai o le Atua. Ua maua mai? So, let me say this mo le au kengi le Australia. So, every time the hand of God judge, it is for the world to repent and turn to God, but it is always for the improvement and the confirmation of His people to shine as witness. I le Atua. O maua mai. O kākou o. Akasi. O le mafuaaga lena o le faalogo o le Atua ia te oe. E faafofoga ai le Atua i lau alaga. Po o le a le mea lea tatou te i ai, ma le mea lea tatou te ui ai. Oo mai le mai. Se tasi o fesili sa fai le ua ova mai le 40 minute lau lauga. Ali, ia lea la faaifo. Ka koe o mai ngā nei, koe whaoau lauga lava le kasi. Fai mai le tala a le isi toeaina o le ekalesia lea na ou alu e fale lako leadership. Pastor, faafefea le tala a le Tusi Paia lea fai mai le faaiuga o le Tusi o Mareko, o nei foi faailoga e mulimuli atu ia te i latou o e faatuatua. Faailoga a uia foi latou e gata oona, e faapena ona ona le aafia ai latou uma i ai i mea na. Faafefea le mea lea? O lea e tumau lava ou fai atu. Ea, o le a le tala a le Tusi Paia? E sao, e sao le tala na le tala a le Tusi Paia. Amene. Ae a e alu atu nei ae sese lau inu i se vailaau nei pe a tu mai. A le vave oo i le falemai, e pe lou mata. Okay? A e alu atu i uta ae u oe i se gata uogo, a le vave mai oe i tai, ia tofa soifua. E sese le malamalamaaga o le mea. O lea tatou te i ai i le taaviliga o Isaraele, le faaaliga i le taaviliga o le lotu i le taimi lea tatou te i ai nei. Tatou te tiga, tatou te mafatia, but God hears your cry. He knows that. O le faamafanafanaga lea a le Atua ia i tatou. Tua atu o le isi mea e leai lava se mea. Mai lo tatou mativa, tatou le mafai se mea, le tagolima, le agaleagaina o lou lima agalelei, o faalavelave o lau ola tapuai i le Atua, mea uma lava ia. He gave us the same storm. Faasusulu mai le la, le la e liu suavai ai le paka, ae malo ai le omea. Le la e liu suavai ai le loto maaa ina ia faasaga i le Atua. Ae atili ai na malo le loto o le tagata o le Atua lea i totonu o le taaviliga o le mea lea. Se isi faaupuga, Psalms prove the real people of God. Le la ma le taaviliga atoa lea. Ma taunuu lava polokalame a le Atua ma le faagalue mai, ou te vaai atu, ou te faalogo atu, ou te iloa le tino o Keriso, e leai se mea e le o silafia e le Atua. He knows it. Silafia lou loto, silafia lau auē, silafia ou mafatiaga uma, faafofoga mai le Atua. Matua, faalogo mai. Faalogo mai. E leai se mea pito sili ona faamalosia lou, lou alaga i le Atua i lou loiga e tali mai le Atua i lau alaga. E leai se uiga o lau alaga pe afai e te le talitonu e tali mai le Atua i lau alaga. A le uiga lea o le faamalosiga. Tali mai. E i se taimi faafefea, faafefea faifeau, pe afai o lea na alaga nei mafutaga ae oti, alaga le Atua i le auē. E oo lava i le aso e te oti ai. Taimi e moʻi ai maka, welcome home. So onosai e alaga. Afai o lea taavili ai i, a tatou tamaiti i le taaviliga lea, alaga. 400 tausaga o ukia le vaega lea. 400 tausaga, o lea na o le tai 40 ou tatou tausaga. Vaai mai, o lea na o le tai 40 tausaga, o lea na o le tai 50 tausaga. O ukia i o. Fanau Mose, sau Mose, alu, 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 o leoleo mamoe. A la e ukia ai o matua o Mose. They pray and cry, pray and cry, pray, tatalo, ma alaga, ma auē i le Atua. 400. Uhu. Leitioa tatou oo atu i le feagaiga fou, e fai mai a le tala a le feagaiga fou. Tatalo e le aunoa. Pray without ceasing. Why? E faafofoga mai le Atua i le tatalo a lana tagata. E gatete le upu. Lana tagata faatuatua. Faafofoga mai le Atua. Fai mai le tala i Iosefa le nuu. Aua le tagua au i se mea e tagulino ai. Tagu au i se mea a outou o, outou o le ma ave au poga ivi. Ave au i o. Tatou oo mai la ia i le feagaiga fou. Le tuulafoaiina tatou e le Atua. So le tatou fale, silafia e le Atua le mea na te i ai. Ma le taaviliga le i ai. Tatou tatalo le taimi o le tutu malolosi o le auuso kerisiano la e i ai nei o. O le manaoga fia maua se fesoasoani. A tatou te le o iloa le lima o le Atua la. It's time to prove. It's time to, o le taimi o le pepese, o le taimi o le vivi, o le taimi o le faamagu i le Atua, vaavaai atu le lalolagi, sole, e leai ni mea ae vivii i le Atua, ua malepe fale ae faamanu i le Atua, ua mativa ae faamanu i le Atua. But many times we are distracted by the soul. Le tele o le taimi ua distract ai oe e le isi tagata le e le isi Isaraelu le i ou tafatafa. You get distracted. No. Hallelujah. Vaai foi la ia. Le la faauma, faauma moi ia. Fefe i le Atua, vaai. E ke iloa e oe faamaonia le fefe le lima. Ai. O lea ou talanoa atu i le kiga o le providence a le Atua, the pain of his providence. Work, man. Pea tatou lauga nei. Vai. Fefe i le Atua. Ananafi, ma le mea o lea ou te i ai nei. Oka, fefe le lima o le Alii. A o ka a le olaga, a la e faafofoga le Atua i le tatalo a lou tama, ia i ai sou ata, ia alu lou atalii le e fai ma faifeau. A la te ka i lou olaga ma fai lenei ma lena. And look at le mea ua aumai ai le Atua mai o and where I am now. A wise man. Amazing. Amazing. Mafuaaga ua tuu ai a tatou e le Atua i le lalolagi nei. Aleluia. So aua le distractinga oe i le leo ese. Alaga oe i le Atua. Alaga i le Atua, matua, alaga. E faafofoga mai lava le Atua, le iloa o la e faafofoga mai le Atua, ae faatali le Atua se i uma fai mai le faifeau, o le efuefu, le efuefu ma le efuefu, le efu. Tali loa le mea lea na e tatalo ai, lou olaga atoa. Because time, God's time is always the best time. le Atua, taimi sili lea. A o le fai lau molimau. Aleluia. So alaga. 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 O le faafofoga mai a le Atua i lau alaga. Le iloa po o le faafofoga mai a le Atua i lau alaga. Afai o le tamaitiiti lea e te tatalo ai ma e alaga i le Atua i le faigata, alaga. Tago mai lava le lima o le Atua, le mea lea la tatou talanoa nei, the pain of his providence. Tago mai lava le Atua lea, faalogo ia te oe, tago mai loa le Atua lea, milomilo lava lau tama lea. Milomilo atu tu i le pu. Milomilo atu faapau i luga o le ala. Milomilo atu faapena, God hears your cry. Okay? God hears your cry. A le molimau lea e fai. Ia vai la ia le fanau o le Atua. Ua. Faamalosi. Mele faamalosi lau alaga, faamalosi lau tagi, faamalosi lau tatalo, e faafofoga mai le Atua i lau tatalo. And God responds. Ua afio mai lo tatou Alii o Iesu Keriso ua faia le faaolataga mo i tatou. Ae fai mai le tala a Iesu, ou te le tuua outou o matua oti, ou te alu au toe sau, sau le Agaga Paia, o ia na te faamalosia i tatou, o ia na te faalototeleina i tatou, ina ia e alaga ai lava tusa po o le a le mea ua he hears your cry. Vaai mai fanau o le Atua. Many of us will have great surprises in heaven. Tele. Tele o tatou tau te o atu ae faatepa tatou e le Atua i le faaaogaina o oe alaga sa e manao e te vaai i le tali o lau tali. Amen. Vaai. Leaga e le o aumaia faamalo a tagata ia te outou, o la e aumai e te au. Faamalo i la outou galuega lea. Lo le tatou avatu o lenei live ma nei mea. O mea nei o la e sue tupe ai lotu. E ala ona fai faasalalau, ae mulimuli mai lava ma lenei, this is how you can donate to us. We don't do this for money. Tatou te le faia ni mea nei e sue ai ni tatou tupe. A o le tatou faia o le tatou molimau se i faailoa atu ai, e mafai lava ona tatou fiafia i le Atua e ui ina leai ni mea i o tatou lima. O le Alii. Why? O isi o tatou, pei e moomia le tago mai o le Atua e matuai aveese uma mea i o tatou lima. Ae se i tatou nonofo na o oe ma au ma ia ma ia lea. Ma le Atua, se i o tatou lagona, this is the best we have. It is just each other and God without all these things. Amene. O tatou ma le mafutaga vai atu i si ou toalua, fiafia i le Alii o la i ai na ia, vaai mai, ua leai se ta pisupo o lenei aso e ai, a o lea ou te i ai. Ou te fiafia ou talanoa i ia mea ua laga. You will know my, I live what I say. A ai a le lengi nei, ai, a ai taeao le falai Isaraelu nei se mea falai ai, ai taeao, whatever. O le tele foi o mea o lo o alaga atu ai le Alii mo tatou fanau taeao. I know the Lord will answer. He will answer. Ua e tautiga ai le Alii. Ua le faafetaia lou maau se isi tagata. Ua le ano mai se isi ia te oe. Ua le manatua se faafetai ia te oe ma lou, ma lou, ma lou ola. God knows. Keep crying to the Lord. Keep crying. I le Alii. O lo o faamaonia tatou e le Atua i mea uma o lo o tatou i ai. Tino Keriso, faafofoga le Atua i lau tatalo ma lau alaga i le mea na te i ai. Taaviliga o le olaga. Ave se popo mo Iesu. Tulai mai. Hallelujah. Praise the Lord. pea le tatou tatalo. Ova ma le 400 tausaga o faapalepale le Atua i tagata ia na i o i Kanana. Ae le i palasi le faamasinoga o le faasala. Ova ma le 400 tausaga o faapalepale. Tatia. Mercy of God. God hears our cry. Ae ia mea taua ia sao le tatou alaga. Ia sagatonu le tatou alaga. Aapa mai le Atua, e le tuulafoaiina oe lana tagata. Faatoilaloina e le Atua mea uma o lo o faasalaina ai lou loto, lou mafaufau, lou lagona. E ia ona faia Israele. Ta te aveesea mai oe. Me viia ai le Alii. O oe o lana molimau. Oe o lana molimau, le taaviliga o le olaga o lo o tatou i ai nei. Tatalo. Matou tatalo le Atua i lenei taeao, faafoi atu le viiga ia te oe. Tai le faamalosia o lo matou ola. O le taaviliga o le lalolagi o lo o matou i ai. O le uiga loloto o au saunoaga i lou nuu. Faamalosia ai matou taaviliga matou i ai. Afai ua fesiligia e nisi o lau fanau i Suria le mafuie, faapena lava ona tupu le gasologa o le olaga. A ua le gata le matou tatalo ina ia latou lagona lou siufofoga, le poto silisili ese o oe. Faapena foi matou, e valaauina i matou o au molimau. Sou faamalosia le Agaga Paia o oe, ou tagata. Faatuatua ia te oe, e ui i le olaga o lo o matou ola ai. Faafetai lou faamalosi mai o lo matou tatalo, matou viiga ma le faitapuaiga ia te oe. E ui i le lalolagi i le Alii, matou te tapuai atu ia te oe faapei ona e finagalo ai. Matou te fai viiga ia te oe faapei ona e finagalo ai. Matou te auauna foi ia te oe faapei ona e finagalo ai lo matou Atua. Fesoasoani mai le poto mai ia te oe matou te iloa ai alo ese mai mea e distract ai o matou loto. E matou lagona lou fofoga fetalai. Viia oe lenei taeao. Faamanuia i latou uma oe ua faalogologo mai. Suafa Iesu tatou amene. Aleluia. Tatou alaala i lalo.